Goodemorjes. Wie freien ons, foljen waut sent jekomen, Gott sien Wuat to horchen. Wie veloten ons doaropp, daut Gott haft een Säajen wada reed jemoakt fa ons vondoag zemorjes. Soo, wie freien ons aul doatoo, seenen waut Gott haft opp Abe sien Hoat jelajcht met to deelen. Ea wie doatoo äwagonen, sent een poa Bekauntmoakungen, waut ekj bloos noch well een bät doarut häwen ut de Bulletin. Ekj haud daut jeseenen, nojedocht worden aul, oba un doa sent uk fa soone, waut doa leewa wellen een Papia-Bulletin, doa sent waut, bloos Ushers froagen, doa sent waut to haben, oba ekj jleew, en de Mana- un de Fruesgrupp sent uk nenjeschekjt worden, soo jie woaren dee sellen haben. Oba doa sent een poa Dinja, waut ekj well ruthäwen, bloos aus jeweenlich wada Medwäakj, Klock 7 owes, es hia Jebädsstund fa de gaunze Famielje. De Young Teens, dee doonen jeweenlich en de Gym, haben see äare Tiet, ieescht een Devotion, dan jlikj dan soo een poa Games, waut dee toop spälen. Dan aum Bäden sent de Youth, dee doonen de Bibel studieren doa bowen, en de Tiet toom Bäden. Un dan de, wie äwaje bliewen dan hia soo bie en de Kjoakj, un wie doonen uk een bät Devotion haben, un dan daut wie, waut emma wie dan bekaunt met sent, waut doa fält fa to bäden, daut wie oppbrinjen, un dan aul dee, waut doa sent, kjennen dan volunteering fa waut von de Dinja see wellen bäden, un dan, wan wie doaderch froagen sent, daut wie oppsplitten en kjliene Gruppen, dan daut wie twee ooda dree en jieda Grupp, Mana un Frues doa apoat, un dan bäden eena fa dän aundren un fa de Dinja, waut wie haben jevolunteert fa to bäden. Soo, daut es eene goode Tiet. Un daut es jeweenlich eene sea jesäajende Tiet. Foaken felt sikj soo, oh, vondoag jankat mie nich, ekj hab nich Tiet, ekj wudd leewa sest waut wellen doonen, oba wan wie sent jekomen, dan woat hia auljemein jesäajent wajch. Noch wan ekj kjeem hia wajchjefoaren es un jesajcht, daut es mie schod, daut ekj sie jekomen. Soo, jie sent aule enjelot doatoo. Un dan vondoag owes, Klock 6 aum Owent, hab wie hia Owentmol. Un sent aule enjelot doatoo, wan jie wada jebuaren sent, dan jie hia to Gott siene Famielje. Daut meent, dan jie hia uk to onse. Soo, jie sent enjelot, jie brucken nich enjeschräwen sennen hia en onse Jemeent, oba wan jie wada jebuaren sent, sent jie enjelot toom komen, deelnämen aun Owentmol vondoag owes, Klock 6 aum Owent hia soo. Un uk een Dinkj, wua wie een Stootje haben bekaunt jemoakt, waut doa saul dise Wäakj aunfangen. Donnadach fangt aun, Men's Camp, bie Triple C Christian Camp. Un daut es eene sea goode Tiet, daut es, ieescht emol nanen wie daut Father and Son Camp, oba daut haft nich rein aule een Sän mettobrinjen. Un some haben veleicht nich een Voda mettobrinjen. Un daut es oba fa aulem. Soo, Father and Son, daut hieet sikj scheen, wan daut es fa Mana un äare Junges, oba daut es werkjlich, es daut fa aule Mana. Nich bloos fa soone, waut een Papa metbrinjen ooda een Sän. Soo, sent aule Mana sent enjelot doatoo. Un de eensje Bedinjunk doabie es, jie motten bie de Diakonen, dee woaren doa en de Väaleew sennen, toom oppseenen. Un daut mott dan met Cash betolt, doaropp daut jie oppseenen doonen, woo väl daut dan es, daut woa jie dan motten froagen no de Details. Oba daut, vondoag es de latsta Dach, wan daut fangt Donnadach, fangt daut aun, Donnadach Nomeddach. Soo, woat Donnadach Nomeddach sennen, Friedach een Dach äwa, dan sent ons morjes bloos noch toop Freestikj haben, een bät Jemeenschoft, un dan komen wie wada trigj. Un dan haft sikj jeplont, wie haben eene aundre Grupp, wie nanen dee Local Outreach Team, daut es bloos, daut dee dan en onse Omjäajent hia soo, soo wie kjennen Säajen sennen to de Community un hia soo bie Port Burwell äwahaupt. Un wie wellen dan nu dän 30. August von Klock 1 bat Klock 4 Nomeddach een Worship in the Park haben. Soo daut es dan de Music Groups, waut hia sent, waut von dee woaren de Leeda spälen un dan tweschen, wan see bie een Break nämen, dan woaren waut Testimonies metjedeelt woaren. Un wie hopen, daut wie kjennen Säajen sennen to de Community doaderch, oba jie sent uk aule enjelot toom deelnämen doaraun. Komt rut un daut supporten. Daut es dän 30. August von Klock 1 bat Klock 4 Nomeddach. Un de Adress es doa aunjejäft, daut es bie Memorial Park. De Adress es aunjejäft. Wan wäa nieschierich es, doa han to komen, weet nich, wua daut es, bloos froagen, wie woaren junt de Adress jäwen. Un uk dän 31., soo daut es dän Sindach no daut, dan hab wie hia soo bie de Kjoakj ver aulem ons annual corn roast, wie doonen eemol daut Joa. Wie nanen daut corn roast, ekj weet nich, wuarom, wan wie doonen de Korn, dee wie koaken, nich roasting. Soo, ons annual corn boil, wudd veleicht kjennen sennen, nich? But it's corn roast, dän 31. August. Un doa woaren noch mea Details komen, doa, jeweenlich doo wie, daut see dan waut see Dinja veleicht metbrinjen, soo aus een Salad ooda soo. Ekj weet nich, waut see krakjt woaren haben, oba doa woaren mea Details komen, veleicht näakjsten Sindach. Un dan es et hia auljemeen, dän 31. es et dan fa Nomeddach, ooda to Meddach veleicht, ekj weet nich jeneiw krakjt waut de Details sent, oba dee woaren noch komen. Oba dan doo wie hia soo bloos en de backyard, it's a good time, jeweenlich aula toop bloos komen, Jemeenschoft haben un goodet Äten haben. Un wie haben onse Discipleship Class, waut nu aungonen, ekj jleew, wie sent vondoag bie de säwende Lesson, haben see noch twee left after vondoag. Un dan sent doa jlikj weens 30 Stekj, waut sikj wellen doa aundeepen. Soo, daut es jlikj aus onse jratste Grupp, waut wie haben jehaut, noch soo wiet opp een Schoss. Sent 30 Stekj weens, veleicht een poa mea. Un daut saul September dän 7. fa de Halft un dan dän 14. de aundre Halft. Daut es een bät väl toom aules opp eemol doonen, wäajen wan aul de Elren un Grootvodasch un Cousins un Frind un aula wellen komen, dan haben wie veleicht goanich Rum fa aules opp een Schoss. Soo, wie woaren daut dän 7., uk dän 14., dan Klock 6 aum Owent. Soo, wan jie wäm haben, wäa doa well sikj loten aundeepen, bloos dee froagen, waut fa Dach daut es, waut see komen, dan kjenn jie komen deelnämen un doa unjastetten un daut. Un väle jlikjen uk dise Our Daily Bread Devotional Booklets. Un dee sent en de Fäl to haben, bloos de Ushers froagen, wan jie nich jeneiw weeten, wua dee sent. Dee sent fresch doa, sent frie to haben, bloos nämen von dee, waut jie wellen. Ooda nämen un dan dee brucken. Soo aus ekj ieescht aul säd, Abe Peetasch woat ons hia bedeenen met Gott sien Wuat. Un Jake Peters un sien Team woaren ons hia soo leiden em Jesank. Soo, wie woaren noch toop bäden, ea wie doa äwagonen. Voda em Himmel, wie komen ver die vondoag, dit es een scheena Morjen. Wie danken die, Herr, fa diene Leew fa ons. Wie danken die, Herr, fa soon scheena Morjen aus daut es. Du hast ons werkjlich jesäajent. Un wie danken die, Herr, daut wie noch emma en de Jnodentiet läwen doonen, wua wie kjennen no die komen. Soo, ekj froag, Voda, daut du wurscht jieda een von ons vondoag zemorjes derch dien Wuat ons Hoat rieren, wan daut fälen deit, daut wie veleicht to Ensecht komen, wua wie stonen bie die. Un wan daut fälen deit, daut wie dan ons hanjäwen doonen to die, wan wie nich haben. Un veleicht, waut emma ons dan fälen deit, wan daut fälen deit, daut wie ons onse Sind to Ensecht kjrieen, wan wie ons fält Moot to spräakjen. Waut emma daut mucht sennen, Voda, wurscht du derch dien Wuat un dien Heiljen Jeist vondoag jieda een von onse Hoaten räden, soo daut wie woaren kjennen jesäajent von hia gonen. Un wie veloten ons doaropp, daut wie woaren kjennen. Un soo uk, wan wie hia sinjen doonen, Voda, wurscht du ons onse Hoaten froo moaken, met rajcht de Wieed, waut wie sinjen doonen aus Lofleeda to die, daut wie woaren kjennen met volle Hoaten un lude Stemm die lowen un priesen, fa wäa du best un waut du jedonen hast fa ons. Soo, wie danken die noch eemol fa disen Morjen, wurscht du ons rikjlich säajnen hia. En Jesus sienen Nomen. Amen. Gooden Morjen. Wie woaren een poa Leeda sinjen toom Aunfank, wua daut paussent es toom oppstonen, kjennen wie oppstonen. Daut ieeschte Leet es Wenn du in des Lebens Stürmen. Wenn du in des Lebens Stürmen bist verzagt, wenn dein Herz voll Sorgen, mutlos bangt und klagt, zähl die Gnadengabe, denke doch daran, und du wirst dich wundern, was dir Gott getan. Zähl die Gaben, denke doch daran. Zähl die Gaben, sieh, was Gott getan. Zähl die Gaben, denke täglich dran. Und du wirst dich wundern, was dir Gott getan. Wenn du müde seufzt, von der Last beschwert, wenn dein Herz nach Frieden, Tränen voll bekehrt, zähl die Gnadengabe, denk an Christi Blut. Jesu Heilandsliebe macht den Schaden gut. Zähl die Gaben, denke doch daran. Zähl die Gaben, sieh, was Gott getan. Zähl die Gaben, denke täglich Jesus selber und sein ewiges Heil. Zähl die Gnadengaben, lass der Welt die los. Du hast größten Reichtum tief in deiner Brust. Zähl die Gaben, denke doch daran. Zähl die Gaben, sieh, was Gott getan. Zähl die Gaben, denke täglich dran. Und du wirst dich wundern, was dir Gott getan. In des Lebens Sorgen sei der Friede dein. Größer als der Helfer kann die Not nicht sein. Zähl die Gnadengaben, dein ist diese Zeit. Dein das ewige Leben, dein die Seligkeit. Zähl die Gaben, denke doch daran. Zähl die Gaben, sieh, was Gott getan. Zähl die Gaben, denke täglich dran. Und du wirst dich wundern, was dir Gott getan. Jesus, mien Erleesa. Hee es mien Erleesa, Jesus, Gott sien Sän. Gott es Laum jewält om droagen miene Sinden Schult. Dankscheen, o mien Voda, du schekjst mie dienen Sän. Dien Jeist jeft mie de Krauft toom deenen, bat du wada kjemst. Jesus, mien Erleesa, heilich es dien Nomen. Heilja Sän, du best Messias, du best Gottes Sän. Dankscheen, o mien Voda, du schekjst mie dienen Sän. Dien Jeist jeft mie de Krauft toom deenen, bat du wada kjemst. Wan ekj woa ver Gott stonen en de Harlichkjeit, mien Kjennich, woa ekj deenen aule Eewichkjeit. Dankscheen, o mien Voda, du schekjst mie dienen Sän. Dien Jeist jeft mie de Krauft toom deenen, bat du wada kjemst. Dankscheen, Reverend Tulsa. Goodemorjes. Et es fein, wada en june Med to sennen. Ekj sie soo dankboa fa ons Erleesa, fa dee, waut ons haft met Jerajchtichkjeit jekjleet. Soo aus Piet Fesen uk säd. Ekj hab vondoag jeräakjent, een bät en daut Sprichabuak nenn to kjikjen. Un besonda en Spricha Kapitel 27. Wie aus jleewende Menschen, ekj jleew nich bloos wie, oba aule Menschen, ons fält daut aun Weisheit. Un Gott haft ons daut gaunze Wuat Gottes jejäft fa onse Weisheit. Oba ekj docht uk aun Jesus, woo väl hee en een bät soo Spricha räden deed, vetalen. foaken aus dee lieren, hee räd foaken krakjt soo aus dee en daut Sprichabuak deed. Dee jeef emma een Biespel, irjentwoo, woo hee kunn Menschen lieren. Dee brukt väle Biespels. Un ons fält et soo väl jieda Dach aun Weisheit fa ons däachlichet Läwen. Sea praktische Weisheit, woo wie en ons Läwen omgonen doonen. Soo, wan jie june Bibeln met haben, dreit wellich met no Spricha Kapitel 27. Ekj hab dit Buak, dit Sprichabuak aul lang sea jejlikjt. Aus ekj noch mol junk wia, ekj jleew, wia en de 5. Grade, dan kjrieech wie von de Gideons en de School een kjlienet Niee Testament, soon roodet Testament. Un doa wia daut gaunze Niee Testament, oba uk de Psalmen un daut Sprichabuak. Un foaken hab ekj daut jebrukt en mien Läwen. Un gaunz väaren en daut kjliene Testament, doa wieren Froagen. Soo aus dit, soo aus, hast du Angst, hast du Angst äwa irjentwaut? Best du en Jefoa? Kaust du nich frie von Sind? Ooda fält die daut aun Weisheit? Soone Froagen wieren doa väaren. Un met jiede Froag wia dan eene Schreftstäd, wua eena kunn hanblädren un waut Weisheit doavon nämen. Ooda Froagen beauntwuaden fa eenem sien Läwen. Un ekj jleew, doamet wort ekj uk bekaunt met daut Evangelium. Daut ekj kunn frie von miene Sind sennen, daut ekj kunn Vejäwunk finjen derch Jesus. Un soo uk väle aundre praktische Dinja, waut ekj dan en daut Sprichabuak funk. Soo, wan eena doaraun denkjen deit, fa eenem sien Läwen, ekj jleew ons, wie wudden väl jieda Dach mea Weisheit erlangen. Un Gott es uk jnädich un hee jeft eenem wellich Weisheit. En Jakobus Kapitel 1, Varsch 5 sajcht Jakobus doa derch dän Heiljen Jeist: Wan et bie irjentwäm von junt aun Weisheit fält, dan saul hee Gott doano froagen, wiels Gott jiedrem jieren jeft un kjeenem schelt, woat am de Weisheit jejäft woaren. Un met soon Vespräakjen woa wie uk emma en Gott sien Wuat nenkjikjen. Hee vesprakjt ons Weisheit, wan wie werkjlich doa no sieekjen doonen. Soo, wan jie no de ieeschte Varsch doa kjikjen doonen, en Spricha Kapitel 27, sajcht doa soo fuaz waut sea Weiset. De Schriewa sajcht: "Low dän morjischen Dach nich. Low nich dän morjischen Dach, wiels du weetst nich, waut vondoag noch passieren kaun." Un daut meent nich fuaz daut eena kaun nich reed moaken fa morjen, fa waut eena morjen doonen well, ooda Plons moaken fa eenem sien Läwen. Leewa, wie sellen emma daut erkjanen, daut Gott äwa aules es. Un wan wie uk Plons moaken, hee kaun dee endren. Wie sellen doawäajen emma Rum loten fa Gott sien Wellen en ons Läwen. Foaken go wie aus Menschen soo rom, aus wan wie aules weeten, waut woat passieren. Oba en Werkjlichkjeit, wan wie soo doonen, dan ha wie Gott hinjeloten. Un wie veloten ons nich opp waut hee jeplont haft fa ons. Doa es noch eene Schreft, dee waut sajcht, daut wie plonen onse Staupen, oba de Herr leit ons, wua wie hangonen. Un Gott haft ons nich jewäsen, waut morjen brinjen woat, ut Leew fa ons. Un doa sent väle wundaboare Dinja, waut passieren doonen en ons Läwen. Oba noch mol sent doa uk Dinja, waut fa ons veleicht nich wudden to vedroagen sennen, wan wie daut wisten, waut morjen komen saul. Soone schwoare Tieden aus jieda Mensch noch mol beläwen deit. Un dan en de tweede Varsch sajcht hee wieda: "Lot eenen aundren die lowen un nich dien ieejnet Mul, eenen Framden un nich diene ieejne Leppen. Soo, hia jrod wudd eena veleicht nich sajen, daut dise ieeschte poa Varschen toopaussen doonen. Oba wan eena een bät doaräwa denkjen deit, ieescht sajcht hee, low nich dän morjischen Dach, low nich waut du woascht doonen, puch nich met waut du jeplont hast. Un dan hia äwa sajcht hee, low nich waut du aul jedonen hast. Lot een aundra die lowen un nich dien ieejnet Mul. Een Framden un nich diene ieejne Leppen. Ekj weet, wie haben daut veleicht aul väl mol jehieet, selfst lowen, daut stinkjt. Un daut, jleew ekj, es uk krakjt soo daut, daut es uk rajcht soo daut jesajcht. Wan een Mensch sikj selfst lowen deit, boolt es de Mensch de eensja, waut daut deit. Oba wan eena en Deemoot läft un nich doano ut es, daut Menschen am sellen lowen, boolt lowen aundre die. Un daut es derch Deemoot, waut Gott sajcht, daut een Mensch erhäft woat. Een Biespel, waut ekj aun denkjen deed, es Saul un David. David wia een sea deemootja, junga Jung. Un mau aus Gott am ieescht haud jewält, daut hee wudd Kjennich sennen äwa Israel, hee loowd sikj nich doamet. Hee proowd nich mol selfst de Städ to nämen von Saul. Oba hee äwaleet Gott daut gaunz. Wan Gott daut ieescht soo wudd wellen, dan wudd hee opp dän Kjennichstroon noppkomen. Un soo väl mol haud hee uk Jeläajenheit, Saul daut Läwen to nämen, oba hee neem daut kjeenmol. Hee leet emma Rum fa waut Gott sien Wellen wia. En de Varsch vom Nieen Testament, waut hia fein met paussen deit, waut Jesus to de Menschen säd, es Matäus Kapitel 5, Varsch 16, waut wie uk soo foaken em Bulletin finjen. Sajcht: "Soo lot uk jun Licht ver de Menschen schienen, daut see june goode Woakjen seenen un jun Voda em Himmel doafäa lowen." Soo, daut es doa aunjestalt to sennen, en waut emma wie doonen, daut nich mol wie de Ea kjrieen, oba daut Gott doavon de Ea kjrieen deit. Soo woo wie ons emma sellen aunstalen. En de dredde Varsch wieda sajcht et: "Een Steen es schwoa un Saunt haft eene Wicht, oba een Noa sien Romjewinkj es schwanda aus de beid." Soo, wie weeten daut een Steen, dee haft Wicht, rajcht, waut et Saunt es schwoa, Saunt es sea schwoa. Opp Enjlisch sajcht et doa: "The provocation of a fool is heavier than both." Soo, wan een Noa, een Noa es sea leicht veleicht doll to moaken. Un wan een Noa es doll woaren deit, es et väl schwanda to droagen aus een Steen ooda Saunt, sajcht hee hia. Wan een Noa haft waut aunjedonen, entwäda met Fliet ooda uk nich, hee kaun sest nuscht aus eenem schwoa doldrekjen, met woo hee dan noch mol oppdäwen deit en Wut. Un aul soone Dinja, waut eena hia seenen deit, aus ekj een junga Jung wia, soo väl dolla ekj en daut Sprichabuak nenkjikjen deed, soo väl dolla docht ekj: "Oh, dit es een Spieejel. Ekj kaun mie hia bennen emma wada seenen aus een Noa." Un ekj jleew, soo es daut uk aunjestalt. De kjliene Dinja, waut eenem hia veleicht een bät hacken doonen, un daut eena seenen kaun, hia hab ekj een bät Trubbel met, hia wudd ekj een bät kjennen aunschaufen. Un soo es et en eenem sien gaunzet christlichet Läwen. Wan Gott aun eenem haft Jerajchtichkjeit jejäft, daut meent nich, daut wie nich met kjliene Dinja struggling doonen. Un daut Sprichabuak halpt eenem uk doamet. Dan de vieede Varsch sajcht: "Wut es onmenschlich un oajasch met eenem om. Oba wäa kaun jäajen Aufgott stonen? Soo, de dredde Varsch, doa rät hee von eene haustje Wut, wan eena sikj lat haustich doll woaren, un wan eena weinich Kontroll haft äwa am selfst, un wan de Bosich waut oppkjemt. Dan hia en de vieede Varsch, dise Varsch rät hee äwa von een väl deepren, aufgottjedräwenen Oaja, waut nich auftokeelen es, sajcht hee hia. Un hia woa ekj Saul un David wada brucken, aus een Biespel. Ieeschtlich, aus Gott David aunfunk to säajnen, jlikjt Saul David mau rajcht. Un hee sad am mau rajcht äwa Dusende von siene Armee. Un hee jinkj väl to Kjrich fa Saul. Un eemol, aus David am haustich doll moaken deed, aus hee doa de Hoap spälen deed fa Saul, dan wia Saul eemol haustich soo doll, daut hee dän sien Spess no David schmieten deed, om sien aun de Waunt auntospekjen. Un doa wort hee haustich doll, aus een Noah. Oba wieda wort hee David soo aufjenstich, hee wist daut nich mol nau, daut David wudd dän sien Troon nämen. Un hee docht bloos, dee woat mie daut bloos noch fuatnämen. Un soo wort dän sien Aufgott soo stoakj, daut hee am soo sea jäajen, nom Läwen stonen deed. Un soo jefäadlich es de Aufgott en ons Läwen. Wan et ieeschtlich veleicht uk mau een kjlienet Dinkj es, kjikj, woo wiet daut eenem kaun von Gott sien Wellen un von am wajchleiden, soo aus Saul hia deed. Un de vieede Varsch, doa sajcht: Vemonunk fa aulemaun es bäta aus heimliche Leew. Vemonunk fa aulemaun es bäta aus heimliche Leew. Soo, dise Varsch sajcht daut, wan irjentwäm eenem, wan wie Frind haben, wan dee eenem werkjlich goot sent, wan dee eenem sea goot sent, dee woaren eenem noch mol eene Wund jäwen. Eene sea jesunde Wund. Oba heimliche Leew es noch mol soone Leew, waut nich opp iernst es. Soo, wan wie opp iernst wellen een Frint goot sennen, dan woa wie reed sennen, onse Frind to vemonen, wan wie seenen, daut dee veleicht eenen oajchten Staup nämen en äa Läwen. Wan wie nich jenuach Leew haben, onsen Frint trajcht to wiesen, wan et fält, dan es onse Leew fa dee opp iernst eefach schwak. Heimliche Leew, waut doa stell blift, deit dän Näakjsten veleicht schoden, enne Städ Goodet en de Lenj. Un de sasde Varsch wieda sajcht: "Un dän Frint kaust du vetruen, wan hee die uk wee deit." Soo, dit es de Wund doa. Un opp eenen Fient kaust du die nich veloten, wan hee die uk väl mol kust. Un wieda, ekj jleew, wan wie irjentwua veleicht een Jewaus hauden, wan et uk een Jewaus von Kjräft wia ooda soo, wie wudden daut väl leewa haben, daut de Dokta dise wudd eene Wund moaken, daut to heelen. Un wan eena soone Dinja en sien Läwen haft, waut eenem Sachen wieda woaren dolbrinjen, daut es väl bäta, wan een Frint eenem sea veleicht hunjschmajcht vemonen deit, enne Städ daut bloos toloten. Un doa docht ekj uk aun soo väl goode Frind, waut ekj hab, ekj sie sea dankboa fa soone, waut eenem wellich wieren, waut sajen, wan eena waut oajch jedonen haud. Wan eena deit soone Dinja, waut Gott nich Ea brinjen deit. Oba fa soone, waut ons väl kussen moaken, väl kussen doonen, ooda bloos lowen doonen, fa soone mott wie oppaussen, sajcht et hia. Judas wia krakjt soona aus dit. Hee jinkj met Jesus toop, Hee wia, ekj jleew, schia krakjt soo lang toop met Jesus aus de aundre Jinja. Un hee räd uk väle goode Dinja, wia uk aulawäajen bie, wua de aundre wieren. Oba toolatst kust hee Jesus toom am loten toom Doot gonen. Wieda en de 7. Varsch sajcht daut: Wäa äwasaut es, däm äakjelt soogoa de Honnich, oba fa eenen Hunjajen es soogoa daut Bettre seet. Ekj jleew, met dit sent wie foaken bekaunt, wan wie ieescht eene goode Moltiet han jejäten un eena eenem noch kjemt froagen, aus eenem noch Dessert fälen deit ooda jankren deit. Wan eena ieescht soo äwasaut es, dan äakjelt eenem soogoa daut Seete. Oba wieda, ekj jleew, hia es noch väl mea rut to trakjen ut dise Varsch en ons jeistlichet Läwen. Ekj docht aun daut Joa 2020. Ekj jleew, bat doatoo, en väle Wäaj, wia wie veleicht, wie hauden daut, wie han daut Wuat Gottes hia soo frie. Un daut wia dan uk soo frie, wie kunnen hia emma toopkomen met eenaunda. Bat opp eemol de Däaren toomuaken. Un wie achten daut veleicht nich soo wieet aus wie wudden sellen, wie wieren voll. Un bat de Däaren ieescht worden toojemoakt, un dan opp eemol wia wie soo hungrich doafäa. Un Gott brukt veleicht noch mol meistens dee Tieden, toom ons wiesen, woo äwasaut wie veleicht sent, un daut ons opp iernst een freschen Hunga fälen deit. Un dee woat, un ekj docht aun Jesus en Matäus Kapitel 5, wua Varsch 3 sajcht hee: "Seelich sent dee, dee em Jeist oam sent, wiels an jehieet daut Himmelrikj." Soo Jesus sajcht hia, daut soon Mensch, waut jeistlich oam es un hungat, soon Mensch es daut läwenbrinjende Evangelium sea väl waut wieet. Soon Mensch es veleicht äwasaut von siene Sind, haft hee nu aul soo väl to seenen jekjräajen, haft noch nich Vejäwunk jefungen, weet daut noch nich, daut Jesus aules betolt haft opp däm Kjriez un ons well siene Jerajchtichkjeit jäwen. Oba soon Mensch, hee es hungrich un reed, daut Evangelium auntonämen. Un ekj jleew fa ons uk, wan wie met Menschen romdriewen doonen, wan wie Frind han, waut daut Evangelium noch nich aunjenomen han, waut Jesus noch nich aus äaren perseenlichen Heilaunt aunjenomen han, wan wie daut seenen, daut dee soo riep sent, daut dee soo hungren deit, krakjt dan es eene goode Tiet fa dee, daut dee daut hieren doonen von ons. Un soo kjenn wie uk emma, meistens dise Varsch, dit Weisheit brucken, toom seenen, wäa reed es, daut Evangelium to hieren. Soo, de 8. Varsch sajcht: "Soo aus een Voagel, daut sien Nast velat, es een Maun, dee sien Hus velat." Salomo wiest ons hia, woo daut es, wan een Voagel ooda een Maun nich tofräd es met waut hee haft. Een Voagel, waut nich tofräd es met sien Nast un von doa jeit, es en Jefoa fa een Jäaja. Un soo sent wie uk en Jefoa, wan wie nich tofräd sent met waut ons jeschonken es. Hee es doa en daut Nast goot auf, dee haft aules, waut am fält. Un dee lat daut Nast doawäajen. Ekj weet, wan et hia sajcht von dän Maun, een Maun, daut sien Hus velat. Ekj denkj aun ons aus Mana, aus Leida em Heim. Wie sent aule de Leida aun ons Hus. Oba wan wie onse Famielje em Jeistlichen Tach loten doonen un dee nich oppbuen met daut Wuat Gottes, nich dee en de Kjoakj nämen, nich dee daut Evangelium, nich daut vetalen, nich daut utläwen en ons Läwen, sent wie soo aus dis Maun, wie sent en Jefoa, daut wie onse gaunze Famielje uk muchten velieren. Soo, ekj docht, daut wia bloos een praktischen Punkt hia rut to trakjen fa ons aus Mana, fa ons en ons Hus jieda Dach. En Varsch 9 sajcht: Saulfeel un Parfüm moaken daut Hoat froo, un soo deit uk een frintlicha, rotjäwenda Frint. Soo goot es daut to han, wan wie soone Frind han. Daut es daut Saulfeel un Parfüm. Soo, dise Varsch, dee sajcht hia, dee rät hia nich von väle Frind, dee sajcht hia mau bloos von eent ooda een poa Frind. Wie brucken nich hundade Frind han. Wesse Menschen, dee vedroagen daut fein, een Deel Frind to han. Oba wan wie uk mol een poa soone Frind han, waut jieren bloos wellen een Säajen sennen to ons, daut es soon grooten Säajen, sajcht daut hia. Varsch 10 sajcht: Velot dienen Frint uk nich, uk nich dienen Voda sien Frint. Un go uk nich no dienen Brooda sien Hus, wan du Onjlekj hast. Wiels een Noba dicht bie es bäta aus een Brooda wiet auf. Soo, eena wudd veleicht froagen, es een Frint bäta aus een Noba? Ooda aus een Brooda? Es een Noba bäta aus een Brooda? Ekj jleew nich, daut daut es, waut et hia sajen deit. Leewa, jleew ekj, es daut, veleicht ha wie Breeda, waut wieda auf sent von ons, un wie han oba Frind, waut dicht bie sent, waut ons halpen kjennen. Un wieda, daut meent, wie sellen goode Frind sennen no onse Frind. Een gooda Frint sennen meent, daut wie emma sent reed met to halpen. Un ekj hab uk soone, soo aus ekj ieescht säd, ekj hab soone Frind, waut fuaz reed sent, eenem komen to halpen. Un waut fa een Säajen daut es en eenem sien Läwen. De 11. Varsch sajcht: Mien Sän, sie weis un moak mie daut Hoat froo. Dan kaun ekj irjentwäm auntwuaden, dee mie veacht. Ekj jleew, dit es uk waut Elren sikj wenschen doonen. Daut äare Kjinja muchten weis un jehuarsom sennen. Daut dee met Gott Jemeenschoft han, soo aus wie onse Kjinja proowen to lieren. Daut see selfst een perseenlichen Relationship han met Jesus. Un woo een Kjint sikj vehoolen deit, daut brinjt een goodet ooda een schlajchtet Licht opp de Elren. Wan see Weisheit brucken doonen, wan see han äare Kjinja en Weisheit oppjetrocken, dan brinjt de Elren daut een goodet Licht enne Städ daut dee veacht woaren. Un soo well Gott uk han, daut wie ons Läwen sellen läwen. Daut wie emma met am toop gonen, daut Menschen daut seenen doonen, daut sien Nomen nich veacht woat. Daut wie een goodet Licht sent fa de Menschen to Gott siene Ea. Un wieda en de 12. Varsch sajcht hee: Een väasechtja Maun sitt daut Onjlekj komen un brinjt sikj en Sechaheit. Oba de Onbedochte gonen doaderch un lieden doafäa. Soo, en de ieeschte Varsch, doa sajcht et, daut wie nich sellen dän morjischen Dach lowen, nich to sea opp daut hopen, waut wie jeplont han. Oba doch hia en de 12. Varsch sajcht hee, wan wie verop kjikjen doonen, wie sellen doawäajen oppaussen un seenen, aus doa jefäadelje Dinja sent, waut doa oppkomen en ons Läwen, waut ons veleicht en Jefoa brinjen. Ekj docht väl aun Vesieekjungen to sennen, wan wie verop kjikjen doonen un sajen, wan ekj dise Entscheidunk hia moaken woa en mien Läwen, woo woat et morjen fa mie sennen? Woo woat et fa miene Famielje sennen? Soo, wie sellen nich onbedocht en ons Läwen doawäajen sennen. Wie sellen väasechtich sennen. 13. Varsch sajcht: Wan wäa onbedocht jenuach es un fa eenen Framden jebircht haft, dan nemm sien Rock aus een Vespräakjen, siene Schult to betolen. Un wan hee daut fa een romdriefschet Frumensch jedonen haft. Uk wan hee daut fa een romdriefschet Frumensch jedonen haft. Soo, dise Varsch, dee rät hia äwa een Dinkj, waut eena nich jrod soo wudd denkjen fa vondoag. Un daut es soont aus opp Enjlisch jenant woat, nu es mie daut Wuat hia mau wajch, een Co-Signer sennen. Wan jie daut kjanen, waut een Co-Signer es, een Mensch, wäa vespräakjen deit, eenem siene Schult to betolen, wan eena daut nich kaun. Von soont rät hee hia. Soo, wan eena opp eemol onbedocht jenuach es, fa eenen Framden to jebirjen, dan saul eena dän sien Rock nämen. Daut es nich jemeent, opp iernst dän sien Rock. To dee Tiet es daut veleicht soo jewast, oba daut es soo to sajen, toom seenen, dis Mensch haft mie jefroacht, aus ekj woa een Birja sennen fa am. Un hee es uk veauntwuatlich doafäa, fa de Schult. Soo daut rät een bät jäajen daut wie fa een aundren birjen doonen. De 14. Varsch sajcht: Wan een Maun sien Noba tiedich zemorjes lud säajent, nemt de Noba daut aus eenen Fluach enne Städ eenen Säajen. Soo dit rät wada von lowen. Wan eena irjentwaut deit, es een wichtja Punkt. Een wichtja Punkt. Soo, hia es jemeent, soo en de Schreft es välmol jesajcht, om zemorjes sell wie Gott lowen. Un wesse Menschen, waut Schriewa sajen, daut waut hia jemeent es, daut de Morjen es jemeent, Gott to lowen. Hee saul zeowes un zemorjes jeloft woaren. Un daut eena saul Gott lowen enne Städ Menschen, wua Gott daut traft. Un wan eena to eene orrajchte Tiet irjentwaut deit, soo aus et hia sajcht, es daut onmaklich enne Städ een Säajen. Wada en de 15. Varsch sajcht daut: Eene striedje Fru es soo aus wan daut aun eenen räajnischen Dach biem Drepplen blift. Äa Opphoolen es soo aus dän Wint opphoolen, ooda soo aus Eel met de Haunt nämen. Soo, dise Varsch sajcht daut, doa sent soone Frues, waut emma doano sent, äwa waut to jaumrieren. Un en ons Läwen, waut wie vondoag läwen, de Welt, dee sajcht, wan eena ons dit wudd sajen, dan saj wie dit wäajen jieda Fru opp de Welt. Oba daut es nich soo doa jesajcht hia. Leewa, daut es jesajcht, doa sent wesse, waut soo doa doonen. Soo, daut es nich jemeent, daut aule Frues soo sent. Soo, wan eena doaräwa denkjt, daut woat doa sajen, daut von Räajen, soo aus Drepplen, daut wudd soo sennen, aus wan eena opp een Plauten Sak deit nopp räajnen, un daut irjentwoo derchlakjen deit, un eena prooft, een Loch too to moaken, oba dan lakt et bloos derch daut aundre derch. Un es bloos jemeent, daut soone Fru, wan uk äa Maun wudd romgonen un proowen aules tofräd to stalen, waut hee to jaumrieren haft, daut wudd nich gonen. Oba daut es uk nich bloos jemeent, daut doa bloos Frues sent, waut dit sent. Väle Mana sent uk nich tofräd met äare Frues. Dee haben äwa jieda Dinkj waut to sajen. Un dee es kjeenmol tofräd to stalen. Un de Woarnunk hia es bloos, best, sie ekj soon Mensch aus dit? Jaumrier ekj äwa weinje Dinja, waut veleicht nich schlajcht sent? Un et sajcht wieda, Soon Mensch opphoolen es soo aus proowen dän Wint stell to hoolen ooda Eelj en de Haunt to nämen. Daut es hia onmäajlich. Un soo, wan eena soo aus dit jesonnen es, Menschen proowen doa veleicht väl waut met to doonen, am met to halpen, am trajcht to wiesen, daut eena nich soo saul, daut et nich jesunt es. Oba dit mott een Mensch sikj dan selfst bestemmen, daut nich mea to doonen. Un Gott no Vejäwunk froagen fa soo leicht complaining. Wieda en de 17. Varsch sajcht daut: "Een Massa schwappt daut aundre, soo aus een Maun dän aundren halpt." Un hia woat wada jerät von Frind, von spazieren un aum Omsajch weise Rot jäwen, om to seenen, woo wie kjennen ons Omsajch lieren, bäta to woaren en sien christlichet Läwen, daut Gott kaun en ons schaufen un de kjliene Dinja, soo aus met een Homa un een Steen, de kjliene Dinja, soo sent wajch to kjielen, waut eena noch met Trubbel haft. 18. Varsch sajcht: "Wäa eenen Fiejenboom besorcht, at von de Frucht. Un wäa sienen Harn bedeent, woat jeieet." Dise Varsch es jemeent, een Moot to jäwen en onse Oabeit. Wan wie ons hanjäwen, tru to sennen to däm, fa wäm wie schaufen doonen, woa wie doafäa uk beloont woaren. De Mama äare Oabeit tus met äare Kjinja, de Kjinja lieren, waut daut meent, Jemeenschoft haben met Jesus, soone Dinja, dee woaren kjeenmol onvedeent gonen. Waut emma wie doonen, Gott to ieren, woat beloont woaren, wan uk nich hia opp de Ieed. De Vespräakjunk es, daut wie beloont woaren em Himmel. Un soone Dinja doo wie uk nich, om von Menschen to seenen to woaren, oba leewa Gott sitt, waut wie em Plietschen doonen, woo wie to am jieda Dach faithful en ons Läwen omgonen doonen. Un daut es eefach de baste Loon, waut wie kjrieen kjennen. Un een Vespräakjen, waut Jesus ons doamet jesajcht haft en Johanes Kapitel 12, Varsch 26, doa sajcht, jo, hee ons dit Vespräakjen: "Wäa mie deenen well, dee mott mie nofoljen. Un wua ekj sie, saul mien Deena uk sennen. Un wäa mie deenen woat, dän woat mien Voda ieren." Soo, wie haben sea goode Vespräakjunk von Gott, wan wie tru sent to am, daut hee ons beloonen woat doafäa. Soo, wie woaren de Frucht doavon äten. Un doamet kjenn wie jetroost sennen vondoag. En de 19. Varsch wieda sajcht: "Soo aus een Jesecht sikj em Wota spieejelt, soo spieejelt een Maun sien Hoat däm Maun." Soo, daut es bloos jemeent, daut es leicht to seenen, woo een Mensch sien Hoat enjestalt es, doano met waut hee sikj aufjäwen deit en dän sien däachlichet Läwen, woo hee siene Tiet brucken deit. 20. Varsch sajcht wieda: "Daut Doodenrikj kaun emma mea nämen, un soo sent Menschen äwa niemols tofräd." Opp Enjelsch sajcht daut: "De Doot un de Hal sent kjeenmol tofräd." Dee wellen emma mea. Un krakjt soo es et met onse Uagen hia en dit Läwen. Un wie sent weis, wan wie doaraun denkjen doonen, wan onse Uagen eenem emma wada met irjentwaut aunjankren doonen. En 1. Timotäus Kapitel 6, Paulus, dee wist et goot, un doa haft hee jeschräwen: "Wie haben nuscht en dise Welt nenjebrocht, un doawäajen kjenn wie uk nuscht met rutnämen. Un wan wie Kjleeda un Äten haben, doamet sell wie tofräd sennen. Oba dee, dee wellen rikj woaren, faulen en Vesieekjungen un loten sikj von onsennje Lasten schlenjen, dee de Menschen en daut Vedoawen un en de Vedaumnis rieten." Soo, soone Woarnunk es hia uk, Wan wie kjikjen un romkjikjen doonen un seenen, nu, waut sent miene Uagen hia aun nu? Sie ekj väl leewa om daut to doonen, waut Gott well han, ooda well ekj mie selfst hia tofräd stalen? En 21. Varsch wieda sajcht: De Schmelkjgruben toom Selwa un de Owen toom Golt. Oba een Maun woat doano jeprooft, waut aundre von am sajen, auf see am lowen ooda nich. Soo, wada von lowen, woo wie Lowen aunnämen von aundre, daut prooft ons auf, aus wie Selwa un Golt, krakjt soo aus Selwa un Golt em Schmelkjgruben ooda em Owen jeprooft woaren. Wan een Mensch jeloft woat un doabie fuaz doavon räden deit, waut von de Oabeit hee jedonen haft, ooda uk, wan dee jesieekjt jeloft to sennen von aundre, daut wiest uk, waut fa een Mensch hee es. Leewa, wäa äwa Gott mea loft, wan von am goot jerät woat, ooda wäa siene Wäaj un woo hee aunjestalt nuscht endren deit, wan hee uk jeloft woat, un leewa vesieekjt emma bäta to doonen ooda to sennen, un aundre sieekjt opptobuen, dee es een deemootja Mensch. En 22. Varsch, doa sajcht dan: Wan du eenen Noa uk met däm Staumpa fien schroden wurscht aus Jetreid, kaust du doamet sien Jenoa nich ut am rutkjrieen. Soo Salomo haft uk en Spricha Kapitel 22, Varsch 15 jesajcht: Een Kjint haft eene aunbondje Natua, oba de Belierungsstock woat daut ut am rutdriewen. Soo, wan eena Kjinja han eene aunbondje Natua en äant bennen, un wan wie äant nich rajcht doonen belieren, un rajcht de Belierungsstock brucken doonen, woat dise Natua nich rutjedräwen. En dise Varsch hia, de 23., 22. Varsch hia sajcht, wan een Noa es oppjewossen un daut noch nich ut am es rutjedräwen, daut jeit doa nich rut. Soo leewa es daut veleicht doa eene Vemonunk fa ons aus Kjinja, daut wie dee rajcht opptrakjen, Gott to ferchten, soo aus Spricha uk sajen deit. Un dan de latste poa Varsch, dee sent toop. Soo, dee woa ekj toop läsen un woa ekj doa noch een bät äwagonen. Sajcht doa soo en de 23. Varsch bat de 27.: See daut du secha weetst, woo daut met diene Schop un Kosen steit. Un sie sorjfeltich om diene Häaden. Rikjdom blift nich opp emma. Un eene Kroon es nich secha vom Voda nom Sän. Wan daut Graus aufjeschnäden es un fresch aunfangt to wausen, un daut Fooda opp de Boaj jesaumelt es, woaren de Lama die met Kjleeda vesorjen, un de Kosen brinjen Jelt toom mea Launt kjeepen. Dan hast uk jenuach Kosenmalkj fa die, fa diene Famielje un diene Deenstmejales. Soo, de Aunfank von dit Kapitel, soo aus ekj ieescht säd, daut rät von nich puchen un onse Hopninj opp morjen saten. Un doch sajcht et hia en de latste Varschen, daut wie sellen weeten, woo et met onse Schop un met onse Hoaden stonen deit. To dise Tiet es dit to Foarma un to Schophoads jeschräwen. Oba ekj jleew, aus Christen vondoag mott wie doawäajen uk kjikjen un ons selfst froagen, woo et met onse Häad Schop deit, woo et met ons Läwen es. Daut wan eena denkjen deit, daut es woo ekj vondoag dän Dach läwen doo, es dit wies. Wan ekj 5 ooda 10 Joa von nu woa trigjkjikjen un froagen, woo hab ekj miene Tiet jebrukt? Hab ekj miene Kjinja oppjetrocken em Wuat Gottes? Woat mie daut een Säajen brinjen, woo ekj vondoag omgonen doo met mien Läwen? Woaren miene Kjinja jesäajent sennen met mien Läwen fa Gott? Woat aundre doa een Säajen sennen? Trakjt mien Läwen, waut ekj vondoag läwen doo, Menschen noda no Jesus? Ooda kjikjen dee no mie un froagen sikj, met disen Mensch well ekj nich waut to doonen haben un met waut hee jleeft well ekj uk nuscht to doonen haben. Ekj läs daut noch mol un ekj kjikj noch mol opp daut Internet un waut Menschen von Christen jleewen doonen ooda sajen doonen. Un noch mol es doa sea Goodet, waut dee von Menschen sajen doonen. Oba wan eena doaräwa denkjen deit, noch mol en eenem siene schwakste Tiet haft eena veleicht mol waut jedonen to eenem, waut dän Mensch sea wee jedonen haft un dän gaunz von daut Wuat Gottes haft wajchjedreit. Un soo saj ekj noch mol, daut onjleewende Menschen sajen, ekj jleewd Menschen, ekj wia en de Kjoakj, oba een Mensch haft mie soo wee jedonen, daut ekj kjeenmol sie trigjjegonen en de Kjoakj. Un ekj well nuscht von Gott sien Wuat weeten. Un daut es bloos fa ons to seenen, woo go ekj en mien Läwen om, sent Menschen, doo ekj Menschen trakjen no Jesus ooda nich? Soo, aus woo ekj miene Tiet brucken doo, vondoag ooda 10 Joa von nu, es daut soont, waut Gott Ea brinjen deit? Soo, pauss opp, woo daut steit met waut du hast. Sie besorcht un opp de Oabeit met aules, waut Gott ons met jesäajent haft. Onse Famielje, onse Oabeit, uk waut hee ons hia opp de Ieed haft loten haben. Oba doch nich onse Hopninj opp dise Dinja saten. Väl leewa onse Hopninj opp Gott saten, dee ons dise Dinja jejäft haft. Soo, ekj jleew, daut Sprichabuak es sea wieetvoll. Ekj denkj, see aul sea jesäajent worden en mien Läwen, von doa emma wada een bät nenkjikjen. Ekj jleew, fa junge Menschen, besonda fa Teenagers, wan dee wellen Weisheit kjrieen, woo wudd ekj hia sellen omgonen en dise Situation? Un waut wudd ekj hia sellen doonen? Ekj jleew, onse Teenagers wudden een grooten Säajen kjrieen von hia uk nenkjikjen. Un nich bloos dee, oba wie aula. Ekj jleew, Gott haft ons dise Weisheit jeloten derch Salomo, ons Läwen hia emma wada to bekjikjen, om to seenen, aus wie Gott Ea brinjen. Un wan eena aul de Weisheit en dit Läwen well seenen en een Mensch, woo hee, en bloos een Mensch, waut dit krakjt perfekt aus een weisa Mensch jewast. Ekj jleew, wan eena kjikjen deit, woo Jesus en dän sien Läwen omgonen deed, met jieda Mensch, waut hee seenen deed, daut wia emma voll Weisheit. Un ekj well onse Uagen noch waut emma wada no omdreien, daut hee saul de Ea kjrieen von woo wie läwen doonen. Un soo aus Kolossa 3 Varsch 17 doano sajcht: "Lot ons am Ea brinjen met aules." Sajcht hee soo: "Un aules, waut jie sajen un doonen, daut doot en onsem Harn Jesus sienen Nomen, un derch am dankt Gott, onsem Voda." Un soo well ekj ons bloos aula Moot moaken. Läst disen Buak wellich, daut Sprichabuak, un kjikjt doa nenn un wie kjennen ons dan uk froagen: Woo kaun ekj mie hia bennen seenen? Woo kaun ekj emma mea Jesus likjnen en mien Läwen? Un ekj well junt bloos doamet Moot toospräakjen. Lot wie noch aula toop bäden fa dise Morjes. Himmlischa Voda, ekj dank die fa dien Wuat, daut ons trajchtwiesen deit, daut ons aulewäajen no Jesus wiesen deit. Wiels hee es aulewäajen de Auntwuat fa ons. Hee es onse Weisheit, onse Vejäwunk, ons Frint, ons Rotjäwa, onse Help em Trubbel un onse sechre Städ. Hee es, wäm wie wellen likjnen. Daut du muchst Ea kjrieen derch woo wie läwen, derch woo goot wie onse Frind sent un woo wie dien Sän nofoljen. Halp ons om notofoljen met aule Weisheit. Un daut es en sienen Nomen daut wie dit bäden doonen. Amen. Wua daut paussent es toom oppstonen, kjenn wie oppstonen. Länen gaunz aun Jesus siene Oarms. O so wundascheen, o de Freid so groot, länen gaunz aun Jesus siene Oarms. O de Säajen groot un de Freid es doa, länen gaunz aun Jesus siene Oarms. Länen, länen, gaunz vesecha kaun ekj met am gonen. Länen, länen, länen gaunz aun Jesus siene Oarms. O woo scheen daut jeit opp dän Wajch met Gott. Länen gaunz aun Jesus siene Oarms. O woo harlich es Läwen hia opp Ieed. Länen gaunz aun Jesus siene Oarms. Länen, länen, gaunz vesecha kaun ekj met am gonen. Länen, länen, länen gaunz aun Jesus siene Oarms. Gott, hab ekj jedonen, ekj hab kjeene Angst. Länen gaunz aun Jesus siene Oarms. Ekj hab Fräd met Gott, Gott kaun vestonen. Länen gaunz aun Jesus siene Oarms. Länen, länen, gaunz vesecha kaun ekj met am gonen. Länen, länen, länen gaunz aun Jesus siene Oarms. Dankscheen. Dankscheen fa de Leeda un uk fa daut Wuat metdeelen. Daut es emma, fa mie es daut emma een Säajen, wäajen daut wiest ons emma fresch, daut Gott haft ons nich auleen jeloten. Wie haben eena wundat, woo, waut de Dinja sellen woaren ooda passieren. Un wie kjennen wundren un duren ons schwoa moaken, oba wan wie no Gott sien Wuat gonen, doa finj wie bie Weisheit. Un daut freit mie gaunz aum Aunfank von daut Sprichabuak. Ieeschte Varsch sajcht ons, dit sent de Wieed von Salomo, dee David sien Sän, Kjennich von Israel. Un wie weeten, waut de Schreft selfst sajcht, daut von Salomo, hee wia de weista Maun, waut jemols jeläft haft. Un doa es noch nich soon Weisa ver am jewast ooda no am. Soo, dit Buak besondasch, wiels et es von am jeschräwen worden, finj wie sea väl Weisheit bie. Veleicht es waut, veleicht soo to sajen, een bät waut bowen äwa jeit, un dan kaun ekj nich gaunz bejriepen. Oba doch, doa es sea väl Weisheit bie, wan wie een bät studieren. Dan de tweede Varsch, dee sajcht, de Sprichwieed sent doatoo jeschräwen, daut wie weeten, waut Weisheit es un woo wie ons belieren kjennen, dee halpen ons Wieed to vestonen, dee een deepen Enhault haben. Soo, saj mie, wuarom hee daut jeschräwen haft. Un fa mie es et väl wieet, wäajen jrod soo ut ons selfst kjenn wie veleicht een Deel von de Dinja nich bejriepen, oba hee haft ons Bieekja sent dit jeschonken, soo daut wie kjennen Vestentnis kjrieen, wan daut uk soone Wieed sent, waut wie veleicht schwoa bejriepen kjennen, vestonen. Hee sajcht, hee haft ons dee werkjlich, haft ons dee jejäft, daut wie dee kjennen vestonen un daut wie ons doaderch rajcht belieren kjennen, waut doa goot es. Soo, daut es sea väl Weisheit bie ons. Soo, dankscheen fa daut Metdeelen. Daut Buak es uk väl wieet bie mie, doa to studieren. Ekj well bloos noch eemol sajen, daut Owentmol vondoag owes Klock 6, aul dee, waut doa wadajebuaren sent, sent aule enjelot deel to nämen doaraun. Klock 6 hia owes. Un uk aul dee Mana, waut oppjeseent han fa Men's Camp, waut wie auljemein doonen, wan jie noch nich han. Wie doonen jeweenlich daut vea ooda fief Mana dan ons toop stonen, om daut Äten moaken. Soo bloos toom Biespel, wie woaren de Donnadachs owes dan to Onkas. Aul, un dan Friedach Freestikj, Meddach Onkas un Sindach zemorjes noch Freestikj. Oba meist emma, aus doa soo väl äwablift, soo daut wie to Meddach jlikj apoat eene groote Moltiet moaken, bloos een bät von aules äten. Soo sent werkjlich veleicht vea normal size Moltieten, waut wie moaken doonen. Soo wan vea Mana en eene Grupp sent, dan bruck jie aula jieda mol eene Moltiet moaken. Soo, es väl leichta dän Wajch, aus wan jieda Moltiet selfst, oba daut soo met Mana toop stonen, dan een bät utplonen dän Wajch, daut jie weeten, wäa woone Moltiet deit un soo, daut es väl leichta, dan haft eena jlikj bloos een Camp äwa, un dan soo väl dan noch met Äten moaken. Ekj hab eemol, un dan näakjste Moltiet deit näakjsta, un dan schauft jeweenlich noch fein soo daut. Soo, bloos een bät eene Idee sennen, waut veleicht noch nich sent jewast, ooda wan jie jewundat han, doarom. Un wan jie nich nau weeten, wäm to froagen ooda waut, dee kjennen, dee han eene List von aule, waut oppjeseent sent, dee kjennen veleicht aul utfinjen, noch Gruppen sent, wäm dee wäm fälen deit, ooda veleicht fresche Gruppen toopstalen, ut däm Rajcht. Soo, wie woaren hia nu fa dise dietsche Aundacht dan Schluss moaken. Bloos noch sajen, hia bie de Däaren woat Jeläajenheit jejäft, Opfa to jäwen. Wan Ushers sent bie jieda Däa, wan Gott junt daut haft opp daut Hoat jelajcht, waut to jäwen, see sent doa reed met de Offering Bag soo to nämen. Äwent woa wie bloos noch bäden toom Schluss. Voda em Himmel, wie komen, Himmel, ver die, dit es een scheena Morjen, wie danken die fa dien Wuat, fa dit Sprichabuak, mau rajcht waut, wua wie soo väl Weisheit kjennen rutschaufen, emma wada, speziell soo, wan wie daut aule Dach fresch äwaläsen, kjemt emma wada waut Nieet rut. Soo, wie danken die, Herr, daut du soo väl Weisheit hast, daut du ons opp soon Wajch kaust lieren, waut doa goot es, waut doa rajcht es un waut doa vollstendich es un waut ons vollstendich moaken deit. Un wie danken die, Herr, daut du soo leeftolich best, daut du dien Sän, Jesus Christus, schekjt no dise Ieed, daut hee aun dän Kjriez stoawen deed fa onse Schult, fa onse Sind, soo daut wie kjennen soone Dinja celebraten aus Owentmol von ons, soo daut wie emma wada kjennen aun denkjen, waut du jedonen hast fa ons. Soo, wie danken die fa daut. Un wurscht du jiedrem eenen rikjlich säajnen un beschitzen, wan see von hia gonen. Un soo uk, wan wie Opfa jäwen deit, Voda, wurscht du dän Opfa nämen, dän vejratren un vebreeden, soo daut dien Himmelrikj kunn vejratat woaren doaderch. Un soo daut daut wudd met Weisheit jehaundelt woaren. Wie danken die, Herr, fa disen Morjen, fa dise Aundacht un uk fa diene Leew. Derch Jesus sienen Nomen. Amen. Jie sent entloten.